Poila sob ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh bishi important laga ekta khobor ase. Aadhaar aro PAN card tu link hua nai koile toh bank tu hoile bi aro alag alag te ama khan etu document toh use kuribole napara hoi jai ase. Kile hoile Aadhaar aro PAN card tu link kurina thakibo lage. Ena thakishe koile toh eku diktar napai kena bank tu hoile bi aro alag alag te hoile bi etu document tu kam chulibo. Etu karne Aadhaar aro PAN card toh link hoise na nai koina status tu kina check kuribo. Etu tu hoile e-filing anywhere anytime koina Income Tax Department, Government of India laga website te etu tu hoile PAN card aro Aadhaar tu link ase na nai koina kina check kuribo. Etu la opor te etu short pra video banai na ase, etu sabo. First te moikhan tu hoile etu link Aadhaar status sabo karne Google te PAN link status koina type kuribo aro Income Tax Department koina bi type kuribo pare. Hoile bi yate PAN Aadhaar link status koina type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kurise koile niche te Home Income Tax Department koina eneka interface dikhai dibo, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile next page tu ena khulibo. Etu tu hoile PAN card laga Income Tax Department laga official website ase aro official portal bi kobo. Yate tu hoile PAN card logote Aadhaar tu link ase na nai koina status tu kina check kuribo koile tu yate option di kena ase quick link koina. Etu laga niche te saise koile tu yate tu hoile koa nishina quick link laga niche te link Aadhaar status koina ase, etu ke click kuribo. Quick link laga niche te link Aadhaar status ke click kura piche te next interface ena dikhai dibo. Yate tu hoile link Aadhaar status koina next page tu eneka dikhai dibo. Yate tu hoile apuni laga PAN number tu fill kuribo aro niche te Aadhaar number tu fill kuribo. Ena kurina link Aadhaar status etu ke click kuribo. Link Aadhaar status ke click kura piche te next page ena khulibo. Yate tu hoile apuni laga PAN number aro next te tu hoile Aadhaar number koina eneka dikhibo pari ase. Yate tu hoile "Your PAN number is already linked to given Aadhaar number" koina eneka interface dikhibo pari ase. Etu tu hoile apuni laga PAN tu Aadhaar logote already link ase koina eneka dikhai dibo. Aro kunba laga tu hoile Aadhaar tu PAN card tu hoile PAN number tu hoile Aadhaar logote link nai koina dikhai dibo aro show kuribo. Kunba laga tu hoile already link ase koile tu "Your PAN number is already linked to given Aadhaar number" koina eneka interface dikhai dibo. Etu karne apuni khan kineka link Aadhaar status tu PAN card tu Aadhaar logote link ase na nai koina kina check kuribo. Etu la opor te aji etu video bana tu hoile tu PAN card tu Aadhaar logote link nai koile tu bank te bi etia tu PAN card aro Aadhaar tu link kura he etia tu bank account tu khulibo pare. Etu karne PAN card aro Aadhaar tu link kurina thakibo lage. Etu link nai koile tu ki laga te bi etu use kuribo napara hoi jai ase. Etu karne para tak tu hoile Aadhaar aro PAN card tu link kurina rakhibo lage. Etu karne link hoise na nai koina nijor laga phone te aro laptop te moi la Aadhaar tu PAN card logote link ase na nai aro PAN card tu hoile Aadhaar logote link ase na nai koina nijor phone te hoile bi koa nishina laptop te hoile bi kina check kuribo, step by step apni khan ke koi dia ase. Etu tu hoile bhal para apni khan etu video ke sabi, ena sai kena nijor laga PAN card tu hoile Aadhaar logote link ase na nai koina etu short para banai dia ase. Olop tu idea pai thakibo koina asha kuri ase. Etu karne etu hisab te etu process te online te apni khan check kuribo pare koina apni khan tu link Aadhaar status tu check kuri lobi koina etu short para banai di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi tanakate.